tere vaatamast minu saadet. Pünsi teated. Eile tuli Pünsis teated, et maakera on selline. Ja nüüd siis siin on Mehiku, siin on Kanada, siin on Euroopa. Lubati, et Mehikusse ja Kanadasse tuleb lustipidu ja sellist asja. Kud Eestisse tuleb lund. Vihma. Headus. Lustipidu. Kõike seda muud. Nüüd tuleb meie saade number 2. La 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 la. Tere jälle. Nüüd tuleb teine osa saatest Pünsi teated. Juuke alati seda vett. Saarema vesi. Saare hea. Juuke, siin ei ole mingeid organisme. Episode 3. Pa-ra-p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 a. Chika-taka-taka-taka. Tere vaatamast jälle. Kolmandat osa Pünsi teatest. Meile tuli teadaanne, et käärid võivad tappa sul. Ma olisin ka, et käärid, aga no, teate küll. Nüüd, need kolm kääri on väga ohtlikud. Need võivad neid lõigata läbi. Need on hästi ohtlikud. Võtame esimese. Mis me nüüd teeme? Parapapapapa, episood 4. Episood 4. Vabandust, aga. Tere tulemast vaatama Pünsi teatel. Neljandat osa. Meil käib ringi üks selline asi nagu nimega kaardid. Vot sellised kaardid. Mis on tugevam? Ja tema võitis. Aitäh, et vaatasite. See oli minu paike teada. Ja olge terved!